Hallo Freunde, weiter geht's mit Let's Play Far Cry. Und wir sind da in der Bunkeranlage und wir suchen einen Hubschrauberlandeplatz. Räuchert ihn aus! Oh, es geht schon wieder gut los. Öffnen. Schnapp ihn! Du gehörst mir! Dich zerreiße ich in der Luft! Ja, ja! Nimm dies! Was ist denn hier? Du meine Fresse, haben wir die an der Backe? Wie viel sind das noch? Oh, oh, jetzt ist er, glaub ich, sauer. So. Gut. Hätten wir mal Ruhe da drin. Schaut so aus. So, dann haben wir einen Haufen Leichen. Sehr schön. So, also wir möchten zum Hubschrauberlandeplatz. Was haben wir denn an Waffen? Ein Raketenwerfer. Schrotflinten. Und ein Scharfschützengewehr. Gut, nehmen wir mal die Schrotflinten. Erst einmal. Hier spricht die Flugsicherung. Bereiten Sie sich auf das Eintreffen von Was war das? Vulture 13 vor. Ach so, da ist gar keiner. Ich mein, hinter der Tür ist auch noch einer. Stirb! Stirb! Ach so, wir haben keine Granaten mehr. Du bist so gut wie hinüber. So, Kollegen, da wird nicht rumballert. Ach, da ist der Westen. Sehr fein. Granaten haben wir wieder. Und ich hör einen Hubschrauber. Mein Ortungssystem zeigt an, dass Sie in der Nähe der Triebwerke sind. Schnappt ihn euch! Wenn Sie den Notrufschalter drücken, Du kannst mich mal! Oh oh. Das Ablenkungsmanöver starten. Was ist denn hier los? Ist alles okay? Das war dein Kollege. Ach, die sind da drin. Ich hoff, die bleiben da drin. Ach, die haben wir doch außerlassen können, oder? Rum hat. Aber da drücken wir jetzt nicht hin. Also, das hätten wir machen können, wie die anderen noch da am Leben waren. So, wie gesagt, da gehen wir überhaupt nicht hin. Hast du das gehört? Du wirst dir noch wünschen, tot zu sein! Du Scheiße. Genau zwischen die Augen, du Dreckskerl! Ach, da oben ist er noch gestanden. Gut, wie gesagt, muss ich immer in der Ladephase muss ich immer Fraps abschalten, weil sonst stürzt das ganze Spiel ab. Warum auch immer. Das ist für dich! Du bist so gut wie erledigt! Nimm das! So, dafür machen wir mal das da. Nimm das! Was zur Hölle? Ist alles okay? Ach so, die können nur durchschießen. Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee war. Hoppla. Ja, wir sind schon ziemlich im Arsch. Ich glaub, beim nächsten Mal machen wir das nimmer. War da nicht was? Wir haben ihn! Wie gefällt dir denn das? Hey, wer ist da? Ach du Scheiße, da sind noch welche draußen. Was zur Un wir san fascht kaputt. Ja, jetzt san mer kaputt. Ja, es wird schwar, wie ma sieht. So, jetzt könne mer das glei nochmal mache. Da drüben! Aber diesmal geh ich net uff. Ist alles okay? Was ist denn hier los? Schun widder. Was ist denn hier los? Un die tragen aa Westen. So, einer is noch da. Willst du noch mehr? So, also die hammer wieder ausgeschalten. Jetzt packe mer mal en Raketenwerfer aus. Was war das? Er ist es! Du steckst in Schwierigkeiten. Ja, war ja super. So, wir warten einfach mal da. Zeit für eine Tracht Prügel! Was ist denn hier los? Noch mehr? Ist alles okay? Hallo. Da, in dem Hemd. Was für Hemd? Ich hab Schutzwest noch. Die allerdings schun wieder im Arsch is. Ach du meine Fresse. Könne mer die? Natürlich könne mer die. Ach, die Kanone is leer. Alter! Was geht denn mit denen ab? Kommt der? Komm ich aa net uff. Ja. Du Scheusal. Jetzt hammer kaa Munition mehr. Was hammer denn da für e Ding? Gut, das hilft aa net viel. Weil die aa leer san. Ach so, jetzt hammer wieder was. Das is gut. Ach, wir hätten natürlich die anderen damit besiegen können, indem wir das Ding durchgeschossen hätten. Ja. Auf die Idee hätt ma früher kommen sollen. So, wir marschieren jetzt einmal da uff. Und hoffen, wir erwischen einen Speicherpunkt. Die Söldner sind da. Los, Bewegung, Jack. Ihnen bleibt nicht viel Zeit. Was bleibt mir nicht viel Zeit? Für was denn? Ach so. Der Pilot ist tot. Raus! Valerie Constantine, CIA. Bin wegen einer Mission hier. Hätten Sie mir schon im Hafen sagen sollen. Was verschafft mir die Ehre? Keiner der anderen Verlierer hatte eine Spezialausbildung. Sie haben mich gecheckt? Ist bei uns üblich. Dann wissen Sie, dass ich aus der Übung bin. Das ist doch wie mit dem Radfahren. Ich höre. Die CIA hat einen verdeckten Ermittler auf dieser Insel. Vor einigen Wochen verloren wir den Kontakt. Jack, sind Sie da? Doyle? Mission erfüllt. Doyle, hier ist Val. Wo stecken Sie? Wir klären das später. Gehen Sie weiter zum Inselinneren. Dort finden Sie Käfige mit untrainierten Trigenen. Die müssen Sie befreien, um die Sicherheitskräfte eine Zeit lang zu beschäftigen. Verstanden. Untrainierte Trigene? Heißt das, manche sind trainiert? Kommen Sie. Helfen Sie mir und ich helfe Ihnen. Als Erstes müssen Sie für mich den Regulator ausschalten. Okay, meinetwegen. Aber vorher will ich wissen, was hier los ist. Wenn Sie den Regulator zerstört haben, treffen wir uns in Kriegers Hauptarchiv.